Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Jadi, Teungku Him, meungingat geukheun lé Rasulullah berdasarkan dalam hadis gobnyan, putra teuma hadis gobnyan. Geukheun lé gobnyan, wahai Teungku Him, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pergunakan olehmu lima perkara sebelum datang akanmu lima perkara. Lima perkara. Lima perkara. Geukheun lé Rasulullah yang pertama yaitu syababaka qabla haramik. Pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tua. Sebelum masa tuamu. Masa tua, sebelum masa tuamu. Nyang toh di Teungku Him. Nyan, ingat beugét-gét bahwa óh ban gata nyoe mantong muda Teungku Him. Meununtut ju ileumé agama Allah untuk tujuan putra teuma. Yaitu untuk tanyoe meununtut ileumé nyoe tujuan jih untuk beukal akhirat tanyoe teungoh Teungku Him. Nyang toh teuh beukal akhirat nyoe tamé óh batée Teungku Him. Bék sampai teuh óh ban tanyoe mantong muda teuh hana tameurunoe ileumé agama, ureuëng chik teuh ka tuha geutanyoe. Óh ban maté ureuëng chik wahai Teungku Him. Nyan bah. Ingat olehmu. Jeuet baca doa droeneuh bak kubu gobnyan. Jeuet teuh baca Fatihah teuh droeneuh bak ulée kubu gobnyan. Akhé nyan tujuan tanyoe meununtut ileumé agama. Supaya peue? Jeuet tajinjing ureuëng chik tanyoe nyoe menuju keu syurganya Allah Taala. Pakon teuma wajéb tameununtut ileumé nyoe wahai Teungku Him? Geukheun lé Rasulullah kiban, "Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslim." Wal muslimat. Ya, toh tu ileumé agama nyoe wajéb tatuntut baik perempuan ataupun laki-laki. Laki-laki. Laki-laki Teungku Him. Óh ban tanyoe ka muphom ileumé agama, andai kata ureuëng chik geutanyoe hana meurunoe ileumé agama gobnyan, hana geujak beuet majlis taklim gobnyan, saking sibuk teuh deungon keureuja, ataupun teuh hana trok lé ajaran agama. Nyan wahai Teungku Him, masa muda gata teuh Teungku Him. Meununtut ileumé agama untuk watée ka na beukal ileumé agama nyan peurunoe keupada awak gampông. Nyan, peurunoe keupada ureuëng chik teuh nyang gohlom muphom. Nyan, tujuan jih keupeue? Untuk tanyoe beukal bak akhirat teungoh na fondasi. Nyan Teungku Him. Bék sampai teuh geutanyoe Teungku Him. Óh ban watée tuha dan untuk ileumé agama. Kon han jeuet-jeuet Teungku Him. Alangkah baik jih Teungku Him. Óh ban muda lagée ibarat tanyoe tuléh teuh batée. Ka meuapai uroe malam, tabeulajar teuh. Óh ban tuha teungoh teuingat mantong pakon teuma. Karena pikiran cerna tanyoe mantong muda nyoe mantong jeuet teuh. Nyan ban, lagée ibarat ka tuléh teuh batée mantong meuleukat teuh. Ngon ka tuha tarunoe ileumé agama, lagée ibarat bak kayée nyang ka jeuet kawét lé geutanyoe teuh Teungku Him. Nyang toh ka lheueh kawét nyan han tem patah-patah. Lagée nyan cit ka peurunoe ileumé agama bak jih, han tem na meutamong. Lagée ibarat ituléh ateueh nyoe, ateueh ié. Uroe nyoe meuapai seumeungoh ka tuwoe. Malam nyoe meuapai seumeungoh ka tuwoe. Pergunakan masa mudamu, wahai Teungku Him, sebelum datang masa tua, masa tuamu. Han, ban kamoe. Kamoe ban? Ada hukum. Ingat nyang pertama nyan, Teungku Him. Nyoe, ka. Kuat kamoe. Geukheun lé Rasulullah, wahai Teungku Him. Yang kedua, yaitu pergunakan wa faraghaka qabla faqrika. Nah, ban Teungku Him. Toh, Mak. Yaitu pergunakan masa kayamu sebelum datang masa miskin. Masa kayamu miskin. Sebelum masa miskin. Nyang toh teuh óh ban tanyoe mantong kaya teuh. Andai kata óh ban lahé tanyoe lam dunia nyoe ka emang keuturonan ureuëng kaya tanyoe teuh. Ka. Maka óh ban na harta watée ka rayeuk geutanyoe nyan, harta tersebut warisan daripada orang tua. Adapun tanyoe cit emang ka dari susah pun hingga jeuet keu ureuëng kaya tanyoe. Teungoh na harta keukayaan nyang disimpan nyang geujok lé Allah Taala bak geutanyoe, wahai Teungku Him, cok pergunakan lé gata untuk saboh seudeukah teuh, nyan ka, untuk tapeuwakaf teuh ngon harta nyan. Cok péng teuh, leubeh andai gata teuh lam siuroe seumalam tanyoe deungon péng jajan ataupun péng nafakah keu inong teuh geutanyoe. Cok harta keukayaan nyang leubeh nyan, keukayaan nyang leubeh nyan, cok lé gata Teungku Him. Bloe teuh keramik andai kata bak gampông nyan na meuseujid gohlom lingka lom. Nah, ka. Cok péng nyan bloe keramik wakafkan keu masjid nyan. Pakon teuma? Dikarenakan ureueng andai kata iseumayang bak masjid gata nyang ka wakaf bunoe, maka babeh pahala jariah mengalir bak droe Teungku Hi. Ka muphom? Ya, bang kamu. Ka muphom. Ka. Bak muphom. Ka ngantuk. Ngantuk, yuk, je malam-malam gue. Ingat that lé gata, wahai Teungku Him, nyang keulhèe yaitu wa faraghaka qabla syughli. Qabla syughlika. Ha, syughli. Syughlika, Teungku Him, yaitu pergunakan masa luangmu lam dunia nyoe sebelum datang masa sempit. Sempit mu, Teungku Him. Masa sempit. Ha, nampak, nampak? Oh, gata meuteuna luang watèe teuh mantong muda lé geutanyoe nyoe. Gohlom teuh tameukawen, gohlom disibukkan dengan dunia nyoe. Gohlom disibukkan dengan kesibukan mencari nafkah untuk inong geutanyoe, untuk istri geutanyoe, ataupun untuk aneuk geutanyoe, Teungku Him. Maka oh ban geutanyoe nyoe mantong muda, mantong na luwah watèe, luang watèe, luwah hana sempet lom, maka cok watèe tersebut nyang luwah nyan untuk beribadat kepada Allah. Ha, kawan Teungku Him. Beribadat kepada Allah, Teungku Him. Nyan, oh ban mantong na watèe seumayang tahajud malam, peubuet ibadat ju kepada Allah, teuh iktikaf keu lam masjid teungoh sempat-sempat ju watèe. Oh ban kawen, Teungku Him, jak han teumé lé deungon buet nyan. Pakon teuma han teumé lé? Karena kan lalé sibuk minta nafkah keu inong, lalé sibuk keu minta nafkah keu aneuk teuh. Maka oleh karena nyan geukheun lé Rasulullah, wahai Teungku Him, pergunakan masa luangmu sebelum datang masa sempit. Masa sempit. Nyang keupeuet, Teungku Him, hai, bèk lalé ka teungeut. Itulah, bèk ka teungeut. Alah. Bèk deungoe lé, bèk deungoe. Dua boh teuk, Teungku Him. Dah, dua boh teuk. Bèk deungoe lé, oke? Oke. Nyoe, pergunakan nyoe. Pergunakan nyoe. Boh. Nyoe, ujok nasihat keudroe teuh. Ha, ban. Keupeuet teuh geukheun lé Rasulullah, yaitu wa sihhataka qabla saqamika. Ka. Pergunakan masa sehatmu sebelum datang masa sakit. Sakitmu, Teungku Him. Oh ban mantong sehat geutanyoe, mantong muda nyoe, Teungku Him, ah. Mantong sehat badan, mantong ngotot teuh geutanyoe, muka geulong krot teuh geutanyoe. Leubeh ka tambah beurewok lagèe nyoe kan, nah. Ha. Itu teh nyoe. Teungoh geuboh ubat. Ubat deungoe. Penting deungoe nasihat bunoe kan. Dikarenakan pakon oh ban watèe tanyoe ka tuha, Teungku Him. Oh ka sakét giing teuh. Adapun sakét kolesterol teuh, Teungku Him. Ha ka? Sakét kolesterol, sakét giing, sakét lambung teuh. Penyakit sebagainya, Teungku Him. Maka oleh karena nyan, Teungku Him, pergunakan oh ban geutanyoe mantong sehat nyoe untuk beribadat kepada Allah, menuntut ilmu kepada Allah, sehingga dengan ilmu bekal ibadat geutanyoe, watèe geutanyoe meurumpok dengan Allah Taala, geutanyoe hana malèe teuh. Berarti tanyoe kana bekal, Teungku Him. Ya, pergunakan masa sehatmu sebelum datang masa sakit. Sakitmu. Ka. Kan, Teungku Him, nyang keulimong, nyang terakhir, ah. Biot, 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 ka. Nyang keulimong, Teungku Him, geukheun lé Rasulullah bahwa, yaitu, wa hayatika qabla mautika. Qabla mautika. Qabla mautika. Pergunakan masa hidupmu dalam dunia nyoe sigohlom gata datang masa meninggalmu, masa matimu. Nyang toh teuh mantong geujok nyawöng lé Allah Taala, lazem jih bak geutanyoe teuh, Teungku Him, bahwa umat Nabi Muhammad hana trép panyang umu teuh. Paleng kureueng teuh sekitar 60, 63 thon nyan ka pikun teuh geutanyoe. Andai kata hana menuntut ilmu agama ka pikun, ka tuha teuh. Hana kajak lé mantong ka, andai kata teuh ngon mantong udép, tatoe ék lam pampers geutanyoe. Meukumieng bak sagoe rumoh. Ék deh ka beudôh ka beugeurak. Ha, ban Teungku Him ka. Maka oh ban geutanyoe mantong geujok nyawöng lé Allah Taala, geutitipkan nafas bak tuboh geutanyoe, maka marilah lé geutanyoe untuk menuntut ilmu agama Allah. Andai kata geutanyoe ka tuha, jak majlis taklim ngon na ipeugöt bak gampông teuh. Dikarenakan sisa umu tanyoe nyoe hana trép lé, dunia pun ka karab akhé. Maka oleh karena nyan Teungku Him hai, pergunakan masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Ka, kamu Teungku Him hai. Nyan keuh berdasarkan keu Rasulullah, pergunakan limong boh perkara nyan Teungku Him. Oke? Ka, kamu pun kan? Nyoe nasihat dari lôn tuan. Nyang peureulèe peugah peue teuma. Yaitu pergunakan limong boh peukara nyoe Teungku Him. Oke? Nah, pergunakan limong boh peukara nyoe Teungku Him sebelum datang lima peukara nyoe. Ka. Gampang kan? Nah, maka oleh karena nyan, adak jeuet woe ju. Ya, adak jeuet woe ju Teungku Him. Ha, ka lheueh woe ju, neuéh-éh lam bilék, neuingat limong boh peukara nyang disebutkan bunoe ka. Ya, oleh karena nyan Teungku Him. Ka jeuet neuwoe ju. Ka. Ha, jeuet Teungku. Nyoe meunan. Nyoe, berarti na beuet keu meunan nyoe. Deungon nasihat nyang mantong nyoe. Kalon jak undang-undang nyoe lé meunan, oh, Teungku. Undang meunan lé deuh that peuet lah. Teungku. Assalamualaikum. Ha, nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan, wahai syedara lôn nyang seiman dan seakidah, ya, yaitu pergunakan lima perkaramu sebelum datang lima perkaramu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hold me close till I get up.